¿cómo está todo? Pues les cuento que yo estoy muy feliz porque les voy a presentar unos invitados, unos amigos míos. ¿Los quieren conocer? Pues vamos, les voy a presentar. Mi primer amigo es el Mico. Hola, lo vamos a saludar, le vamos a decir hola. Ay, hola, amigos. Ay, gracias, señor Mico. También vino la señora Vaca. Hola, le vamos a decir hola en casita. Hola, amigos. Ay, ya tengo al señor Mico, a la Vaca. Miren, al señor Sapo. Hola, señor Sapo. Le vamos a decir hola, señor Sapo. Hola, niños. Gracias, señor Sapo. Y por último, tengo al señor Perro. Hola, niños, ¿cómo están? Yo soy el perro. Y cuéntenos, amigos, ¿a qué vienen a la clase hoy? Pues les cuento que ellos vienen a enseñarnos sus sonidos, sí, pero primero me van a ayudar diciendo el nombre. ¿Cómo se llama este animalito? Mico, muy bien, Mico, lo van a repetir en casita, Mico. Vaca, vaca, perro, y el señor Sapo, muy bien. Pues ellos nos quieren enseñar el sonido. Pues vamos. Miren, aquí tengo al señor Mico. Señor Mico, ¿tú nos puedes enseñar cuál es tu sonido, por favor? Claro que sí, amigo, yo hago así. Muchas gracias, señor Mico. Hace... Muy bien, señor Mico, muchas gracias. Señora Vaca, ¿nos puedes decir cuál es tu sonido, por favor, para que los niños lo hagan en casa? Sí, claro. Yo hago así. Muchas gracias, señora Vaca. ¿Cómo hace la vaca? Muchas gracias, señora Vaca. Ahora háganlo ustedes en casita. Miren quién está. El perro. Señor perro, ¿nos puedes enseñar cómo es tu sonido? Claro que sí, niño. Yo hago así. Uy, muchas gracias, señor perro. ¿Cómo hace el perro? Lo van a hacer en casita, listo, y me muestran cómo lo hacen. Miren, niños, llegó el señor Sapo. Señor Sapo, ¿nos puedes enseñar tu sonido? Claro que sí, niños, ya les voy a decir. ¿Yo cómo hago? Muchas gracias, señor Sapo. ¿Cómo hace? Ay, muchas gracias, señor Sapo. Pues nos vamos a despedir de los amigos. Voy a invitar a todos mis amigos para que vengan y se despidan, ¿sí? Listo, mis amores, nos vamos a despedir, pero nos van a mandar un videito diciéndonos cómo hace cada animalito. Cómo hace el sapo, cómo hace el perro, cómo hace la vaca y cómo hace el mico. Chao, chao.